ti do fastidio con lo specchietto di destra, no? Ok. Ci sono i lavori. Sì, sì. Che è? Ah. Oh, non è che devo spingere dentro il carusel, no? Bravo.